Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tlâo, hrơi Khua tal dua, amăng bơyan 40 hrơi. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Matthêô črăn 20, mă mơ̆ng glông 17 truh pơ 28. Kơplah đĭ nao pơ Yêrusalem, Yêsu Khua ba hơjăn ƀing 12, rah jơlan Ñu laĭ kơ gơñu: Anai ƀing ta đĭ nao pơ Yêrusalem, arăng amra jao ba Ană Mơnuih kơ ƀing pô hơduah hăng ƀing nai. Gơñu amra kôl pơdjai Ñu, jao ba Ñu kơ ană tuai, kiăng kơ gơñu djik djak taih hăng pŏng ƀơi kyâo bơrơkal, hăng hrơi tal tlâo Ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ. Lơ̆m anŭn amĭ ƀing ană ơi Yakôbê nao hrŏm tŏm ƀing ană ñu pơ Yêsu Khua, kơkuh kơ Ñu hăng kiăng tơña Ñu sa tơlơi. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu kơ yă anŭn: Hơgĕt ih kiăng? Yă anŭn laĭ glaĭ: Rơkâo ih laĭ brơi kơ dua čô ană kâo anai, sa čô dŏ gaih hnuă, sa čô dŏ gaih ieo ih amăng dêh čar ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Gih ƀu thâo ôh hơgĕt gih rơkâo anŭn. Gih dưi mơ̆ mơñum amăng mơtil kâo či mơñum? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀing gơmơi dưi mơ̆. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Gih amra mơñum amăng mơtil kâo mơñum, kah mơ̆ bruă dŏ gaih hnuă ƀôdah gaih ieo kâo. Ƀu djơ̆ bruă kâo ôh brơi, ƀiădah kơ ƀing pô Ama kâo pơprăp brơi laih. Hmư̆ hing tơlơi anŭn, ƀing 12 pơkŏn rơañ kơ dua čô adơi ayŏng anŭn. Yêsu Khua iâu kơ gơñu hăng laĭ: Gih thâo laih, ƀing khua git gai ană čar kơwar pơgŭ gơñu hăng ƀing ngă prŏng yua kơ kơdrưh ƀơi gơñu. Amăng ƀing gih ƀu jing tui anŭn ôh, hlơi amra ngă prŏng amăng ƀing gih, ñu ngă bĕ nai gih, hăng hlơi amra ngă akŏ amăng ƀing gih, pô anŭn brơi ngă hlŭn kơ ƀing gih. Tui hăng Pô Ană Mơnuih ƀu rai kiăng kơ arăng ngă nai Ñu ôh, samơ̆ kiăng kơ ngă nai arăng, hăng brơi tơlơi hơdip Ñu pô jing nua song lu mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp črăn Matthêô anai. Ta hmâo mơ̆n amăng dua mơta ñu laĭ kơ ƀing ta tui anai. Ƀing ta, tơdah ƀing ta tui tlôn Yêsu Khua, ta mơ̆n ta hluh Yêsu Khua, ta khŏm ngă tui hiăp Ama Adai ñu pơtă kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang. Tui jơlan tơnap Yêsu Khua ñu hmâo ƀuh laih, tơ anai ñu laĭ hmâo laĭ kơ Yêsu Khua amăng tơlơi tơnap. Tơ anŭn yơh, hmâo yă amĭ Yakôbê hăng ană ñu dua čô anŭn. Ñu rơkâo kiăng kơ dŏ gaih hnuă Yêsu Khua samơ̆ hrup tơlơi Yêsu Khua laĭ dưi mơ̆ mơñum amăng mơtil hrŏm hăng ñu samơ̆ amĭ ñu laĭ dưi mơ̆, či laĭ bruă añ kơ tơnap. Djŏp tơlơi tơnap tơnong Yêsu Khua kiăng kơ ta tiŏ tui tlôn ñu, kiăng ta ngă krui tơlơi tơnap ñu anŭn, či laĭ arăng djik djak, arăng pơmleo, arăng pŏng ñu ƀơi kyâo bơrơkal kiăng kơ ta khŏm tŭ hrup hăng Yêsu Khua anai mơ̆n, ană mơnuih ƀing ta. Plă lĕ ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai ta khŏm ngă tui. Anŭn yơh, ƀing dua čô anai ñu hmâo gưt, ñu hmâo ngă tui, tiŏ tui tlôn Yêsu Khua. Kiăng kơ hrup anŭn mơ̆n, abih bang ƀing ta, kiăng kơ ta đaŏ gưt kơ Ama Adai ta khŏm tŭ mă amăng tơlơi tơnap tơnong Yêsu Khua. Anŭn yơh pơƀuh pơrơđah pran đaŏ gưt kơ Ama Adai hăng Yêsu Khua. Ta dua dơ̆ng ñu laĭ kơ ƀing ta, Ñu laĭ plă ih sơngă prong amăng lŏn tơnah anŭn, ñu laĭ kơ ană mơnuih ta. Jing hĭ ta khŏm ngă na kơ tơdruă, ngă na kơ ƀing ană khul ta. Ƀu djơ̆ ta ngă prong anŭn ta pơư pơang hrup hăng amăng kơnuk kơna ta anai. Ơ, kâo ngă tơlơi prong anai. Kâo ngă sat kơ ƀing ană, ƀing ană ƀôn lan hmâo tơ ta laĭ anŭn, ñu ƀu djơ̆ ôh tui anŭn. Samơ̆ hiăp Ama Adai ñu pơtăn kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ngă prong, ƀing ngă akŏ kơ ană khul lah, khŏm ngă na kơ ƀing ñu yơh, tui anŭn yơh, hiăp Ama Adai ñu čang kơ ƀing ta ngă tui. Čang kơ thâo pơtrŭn drơi jăn pô, thâo luă gŭ, thâo ngă na kơ tơdruă, djŏp mơta tơlơi anŭn hiam yơh, ƀơi anăp Khua Yang Adai. Bơni rơkâo Amĭ Maria, Ama Yôsep mơyang, rơkâo ih gum iâu laĭ brơi rĭm čô kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua đaŏ gưt, thâo tŭ hiăp Ama Adai, thâo ngă tui, thâo añ djŏp mơta bruă tơnap hrŏm Yêsu Khua. Rơkâo Amĭ Maria, Ama Yôsep mơyang, rơkâo ih gum iâu laĭ brơi mơ̆n rĭm čô kơ ƀing gơmơi. Anŭn.